tamassi tikilluaqqusaavusi. Unnuk manna piffissami tulliuttumi ullut sisamat qaangiuppata aallartittussaq pillugu tusarfigisassat Ultima Business itinerusumik qanorpiaq imaqarnersoq iserfigisussaassavarput. Ultima Business samminerani aamma nammineerlutit illit ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanermut tunngasut, splittingimut tunngassuteqartut, assigiinngitsorpassuit paasissutissat pissarsiarisussaavatit. Taamaattumik kissaatigissavara allattaaviit aqerluusarput piareersimatikkumaarputit. Piareersimatikkumaarputit. Periarfissaqaruillu chatsikkut piffissap ingerlanerani apeqqutissat allattoreersinnaavatit. Taamaalilluta piffissap ingerlanerani chatsimi allattuisut takullattaajutigalugit naammasseriarutta immiussineq naammasseriarpat apeqqutit uterfigiumaarpagut. Inuit peqataalluarnissaat anguniarlugu maannakkut sapinngisamik suminngaanneernersi chatsimi allareersinnaavarsi, takusinnaaniassavarput sinerissami suminngaanniit maannakkorpiaq peqataatitaqarnersoq. Kisimiinngikkussilu assersuutigiinnarlugu uanga allassagukku Nuuk, taava immaqa kisitsit to imaluunniit tre. Inuit pingasuusimagutta tre allassavara. Chatsi uummarsaatigalugu suminngaanneernersi allattullattaariarussiuk taava takussavarput suminngaanneernersoq. Maannakkorpiaq peqataasut chatsimut allattut takusinnaasagut malillugit, Uummannaq inuit marluk kisimiittut Ilulissaniittoq, Upernaviup Kujallermiit kisimiittoq, maannakkut peqataapput, Nuummi inuit marluk. Taamaalilluta sinerissatsinni amerliartornerput piffissami tulliuttumi annertusiartuinnavittussaavoq, takussavarsi piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik pissarsiaqarfigisinnaasat tusarfigisussanngorpat. Nuumminngaanneersortaarpugut, Uummannaminngaanneersortaarpugut, Uummannaminngaanniit aamma allat pingasut peqataasut, Torrassuaq. Maannakkut uani immiussinermi peqataasut inuit qulit toqqaannaq peqataaneranni, taamaalilluta inuit 15-it missarpiaaniipput. Ajunngilluinnarpoq. Aallartilluinnariarta. Aallartippallaartinnata una erseqqissaatigissavara. Saqqummiineq ilinnut ilitsersuinerummat atuartitsinertut taaneqarsinnaasoq. Paasisat assigiinngitsut pissarsiarisimasat piffissallu ingerlanerani katersorsimasat ilinnut ingerlateqqinneqarneratigut tigussavatit ukua. Piffissaq tulliuttoq assigiinngitsorpassuit saqqummiunneqartussaapput. Halving eqqartortussaavarput, split contractit sukujuppassuillu eqqartussavagut. Taamaattumik inuit ulluinnarni eqqarsaatersuutigisartagaat assigiinngitsorpassuit assigiissuteqartorujussuusinnaasarput. Qanoq aningaasarsiorsinnaavugut, aningaasaativut qanoq paarisinnaavugut, aningaasallu qanoq amerlisarsinnaavugut piffissami tulliuttumi. Periarfissarlu una aqqutigalugu. Taakkua ajornartorsiutit taasinnaasagut tamaasa. Piffissaq tulliuttoq illit peqataaffigisinnaasatit nammineq aalajangiikkaannik peqataaffigissallugu ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanerit aallartittussaavat. Teknologiimi uunga killippoq, ineriartornera imaannaanngilluinnartumik sukkasoorujussuarmik ingerlanikuuvoq. Blockchainip silarsuaa siunissami aningaasaqarnermut aqutsinermi atortussarput 2008-milu piareersarluni aallartinnikuuvoq. Maannakkut killiffia suut tamarmik qitiusumik inissisimajunnaariartornerat, internetti, smartphone, qarasaasiallu, social mediallu allarpassuillu aqqutigalugit digitalinngoriartorneq aningaasallu tassunga nuukkaluttuinnarnerat piffissami tulliuttumi peqataaffigisussaavat. Ineriartornerminngaanniit, aallarteqqaarnerminngaanniit, paarlaasseqatigiinnerminngaanniit maannakkut digitalimik paarlaasseqatigiittarnermut aningaasaqarnermut inisseruttorpugut. Taamaattumillu avaqqussinnaajunnaarpoq nunatsinni aamma digitalimik aningaasaqarneq annertuumik atugaaleriartussasoq. Unalu eqqartugassarput Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik inuppassuarnut sunniuteqartussaavoq. Blockchain aqqutigalugu suna tamarmi isumannaalluinnaqqissaartumik aaqqissuussaavoq. Siornatigut aningaasanik nuussiniarnerit eqqarsaatigissagutsigit aningaasiveqarfimminngaanniit, aningaaseriviimminngaanniit, Sort Grønlandsbankiminngaanniit, uanga nammineerlunga kontominngaanniit nuussissaguma assigiinngitsut aqqusaaqqaarlugit isumannaasassat aqqusaaqqaarlugit pisoqartarpoq. Maannakkullu suna tamarmi blockchain aqqutigalugu qitiusumik inissisimanngitsut tamaavisa avaqqullugit inumminngaanniit inummut nassiussinnaanissarput piffissami tulliuttumi annertusiartortussaavoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi blockchainip inuppassuarnut atugaaleriartornera maannakkorpiarmi inuit 50 millionit missarpiai piffissami tulliuttumi blockchainimik annerusumik minnerusumilluunniit atuilereernikuupput. Internetsimik atuisuusut 4,4 milliardiupput, piffissaq tulliuttoq naatsorsuutigineqartarpoq tassaavoq blockchainip atorneqarnera taama annertutigilerumaarpoq imaluunniit internetsimik atuineq qaangiuttoorumaarpaa. Nunarsuatsinni suliffeqarfippassuit assigiinngitsut blockchain silarsuaanut ikaarsaartut aallartereernikuupput. Nunatsinnilu aamma tassunga piareersarluta aallartereerpugut nammineq inuinnartut. Aningaaseriveqarfiit pilersuinermut attuumassuteqartut, peqqinnissaqarfik, isumannaallisaanermut tunngasut, nukissiuutit, illunnut tuniniaanermut tunngasut, paarlaasseqatigiinnermut tunngasut, aammalu naalagaaffinnut attuumassuteqartut blockchainip silarsuaani atuileriartortut amerligaluttuinnartut nunarsuatsinniittut. Nunarpullu piffissami tulliuttumi aamma takkukkaluttuinnarumaarpoq. Taannalu tikippallaartinnagu uagut nammineq blockchainip silarsuaani ikaarsaarnissaq pingaaruteqartoq. Ullumikkut 50 millionit missarpiaanni blockchainimi atuisuusut naatsorsuutigineqartarpoq 2030 ukiut arfineq-marluk qaangiuppata 1 milliardinngorsimanissaa. Tassanilu Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaanini aallaavigalugu. Atorneqarsinnaassuseq qaffasissorujussuaq pigimmagu Ultima annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Bitcoin taamaaruppoq. Oqaatigisarparput digitalimik aningaasat anaanarinngikkuni ataata Bitcoiniuvoq. Taanna avaqqussinnaanngilarput. Siullerpaalluni takkunnikuuvoq maannakkullu atorneqarnerpaavoq. Taamaattumik suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi digitalimik aningaasat pigineqartut atorumaneqarnerpaaq Ultima, suliffeqarfiup Ultima aningaasaq atorneqartussatut inissikkiartuaartussaavaa. Økosystemerput pissuseqatigiit ataqatigiissut kikkunnut tamanut atorneqarluarsinnaasoq ukiuni arfineq-marlunni piareersarlugu maannakkut ineriartorneq maannakkut kingulleruttorpoq. Paasissutissarpassuit toqqammavissallu assigiinngitsorpassuit inissitsitereersut. Atuisuusut 2,8 millioner sinneqalereersugut nunarsuaq tamakkerlugu. Nunatsinnilu 150 sinneqalereersugut piffissami tulliuttumi amerliartornissaq naatsorsuutigissavarput. Suliffeqarfimmik pilersitsisorput Alex Reinhardt, kryptop silarsuaani, aammalu blockchainip silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq. Taamaakkamili assigiinngitsunik quppersakkani internettikkut iserfissani atuakkianili assigiinngitsorpassuarnik sammineqartuartartuuvoq. Ultimallu pilersikkusutaa Smart Blockchainitsinni toqqaannaq ikkussimanera aallaavigalugu Smart Blockchainitsinni Ultima ikkunneqarnikuuvoq. Taassumalu avataatungaani inissisimasut assigiinngitsut økosystemerput eqqarsaatigissagutsigu debit cardimik periarfissaqarneq, voucherimik periarfissaqarneq assigiinngitsorpassuillu Ultimamut ikkussorneqartut nammineerlutik blockchainitsinni ikkussorneqarnikuupput. Taamaalilluta aningaasarsiorfigisinnaavarput, isumannaatsumik toqqorteriffigisinnaavarput, piffissamilu tulliuttumi pigisatsinnik amerlisaanermut atorsinnaakutsoorparput. Uagullu nammineerluta taanna Ultima suliffeqarfiup peqataaffigineratigut Ultimap nammineerluni ineriartortitai ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni suliffeqarfippassuit imatut assiguusut tuusintilikkuutaat uninnikuupput imaluunniit arlaatigut ajutoornikuupput. Ultimalli takutinnikuusaa piffissami kingullermi ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni aporfissaasinnaasut tamaasa aporfiginagit aqqutissanik ujartuinikkut, aqqutissanik ujartuineq aallaavigalugu unittoornaveersaaqqissaarnissaq anguniarneqarnikuuvoq. Maannakkullu killiffipput oqaatigisariaqarparput suut tamarmik aallarteqqiffiat aatsaat ullut sisamat qaangiuppata suna tamarmi siammartussaq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat, Ultima tokeni Smart Blockchainitsinni inissinneqarsimasoq, qitiusumik inissisimanngitsumik aaqqissuussaasoq, suut tamarmik isumannaalluinnaqqissaartumik aaqqissuussaasut, sunalu aaqqissuussaq blockchainimi inissisimappat kikkunnit tamanit takuneqarsinnaavoq. Taamaattumik isumannaalluinnaqqissaartumik aaqqissuussaalluni ukapaatitsinniarnerit allallu tamaavimmik pinngitsoortussanngorlugit aaqqissuunneqarnikuupput. Smart Blockchainerpullu ima torrallataatigivoq piffissami tulliuttumi. Iserfigisassagut tassaajumaarput aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarneruriartorneq. Aammalu kinaassutsimut uppernarsaatinik ikkussinngikkaluarluni aningaasanik nuussisinnaanera aqqutissat ammaraluttuinnarput. Smart contractinik taaneqartartut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik atorneqaleriartortussaapput. Isumannaalluinnaqqissaartuuvoq tokensit allarpassuillu poolinik taaneqartartut Smart Blockchainitsinni ikkussuunneqaleriarpata piffissaq tulliuttoq Smart Blockchainerput kikkunnit tamanit pisariaqartinneqalertussaavoq. Assigiinngitsutit qiviassagutsigit Smart Blockchainitta Bitcoinimut, Ethereumimut, Binanceimut imaluunniit Litecoinip blockchainianut sanillersuutissagutsigit pitsaalluinnaqqissaartumik inissisimasuuvoq. Bitcoini kikkunnit tamanut sanillersuutissagutsigu unammillinngikkakkaluarlugu uani sanillersuussinermi eqqarsaatigiinnassavarput. Smart Blockchainerput sekundimut suleriaasia, sekundit pingasuinnarni suleriaaseqarpoq. Blockchainip Bitcoinip lortianianilu sanilliutissagutsigu tassani 10 minutserujussuit ingerlaqqaartussaavoq. Taamaattumik Bitcoinip nammineerluni lortiania atussagutsigu piffissami tulliuttumi utaqqinerujussuit ingerlaannavittussaapput. Smart blockchainitsinni 3 sekundiinnaavoq. Binancep aamma smartiania taamaappoq. Nuannequtaalik. Uagut nuussinerit sekundip ataatsip ingerlanerinnaani 2000 tikillugit naammassineqarsinnaapput. Tamanna qaffasinnerpaaq maannakkut angusinnaasarput smart blockchainitsinniippoq. Qaffasissorujussuuvoq, annertoorujussuarmik, sipaarniarnermik, assigiinngitsorpassuarnik, aqqusaarfiusinnaavoq smart blockchainitta periarfissiissutaa eqqarsaatigiinnarlugu. Sunut tamanut atorsinnaanera stakingimut allarpassuarnullu piffissami tulliuttumi amerliartuinnavittussanut atornissamut piareersimavarput. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi Ultimap ineriartortuaannarnissaanut anguniarneqartoq nunarsuatsinni siullerpaalluni Hyperdeflation Token pilersinneqartussaavoq. Hyperdeflation Token imatut paasisassaalluni piffissap ingerlanerani sukkasuumik coinit imaluunniit tokenit tigussaasut ikiliartortut, sukkalluinnartumik ikiliartortussaapput. Taannalu nunarsuatsinni siullerpaalluni pilersinneqalersoq illit maannakkut paasissavat ullut sisamat qaangiuppata peqataaffigisinnaallugu. Ullut sisamat qaangiuppata suna tamarmi systemitsinni ammariartulertussaavoq. Qaammat siulleq akuersissutip pisiarineqarsinnaanera ammartussaavoq. Oktoberip aallaqqaataaninngaanniit liquidity poolimut ikisiguit tokensinik pilersueqataanerit, delegated liquidity poolimik taaneqartartumik pilersueqataanerit aallartikkukku, ullut tamarluinnaasa Ultima tokensinik sanaartornerminngaanniit pissarsialertussaavutit. Taamaattumik naatsorsuutigissavat atuisuusut amerliartuinnaavitsillugit, coinit imaluunniit tokens tigussaasut ikiliartuinnaavitsillugit, sukkasuumik ikiliartuinnaavitsillugit, piffissaq tulliuttoq suna tamarmi qaffakkaluttuinnarpiumaneqarnera akia pinngitsoorani annertuumik qaffakkiartortussaavoq. Suliffeqarfiup Ultima piffissami tulliuttumi anguniagaa tassaavoq Ultimap ataatsip nalinga 100.000 dollarimik inissikkumaartoq. Atuisuusullu 100 millioninngornissaq piffissami tulliuttumi. Maannakkut 2,8 millioniuvugut. Tokeniupput Ultima Token ullumikkorpiaq 9.500 dollarit sinnilaarlugu akeqarpoq. Piffissaq tulliuttoq qaffakkiartornissamut piareersarluni aallartoruttorpoq. Assigiinngissutaat takussagutsigit, Bitcoini taaneqartarpoq deflationary token imaluunniit coinitut. Nunarsuatsinni atuisuusut 50 millioniupput Bitcoinimi. Annerpaamik Bitcoin pilersinneqarsinnaasut nunarsuatsinni 21 millioniupput. Taavalu kaaviiaartinneqarsinnaasut piffissami tulliuttumi tigoriaannaasut Bitcoinit 100 procent missarpiaaniittuaannartussaavoq. Ullormut 900 Bitcoinit sanaartorneqartarput, aappaagu 24.450-iinnanngortussaavoq, halving takkuttussaammat. Halving affaannanngortarnera ullormut takkuttartut, agguarneqaqqittussanngorlugit ingerlaqqittartut, ukiut sisamakkaarlugit Bitcoinimut takkuttarput. Ultimalli maannakkut inissisimanermini tamakkiisumik Ultimat tigussaasut pilersinneqartussat tassaapput 100.000-iinnaat. Kaaviiaartinneqartut marketsimi 20 procent tikilluguinni ingerlasussaapput. Piffissaq tulliuttoq atuinerput aallaavigalugu Ultima tokenip atornerani ikuallaariaaseq piffissami tulliuttumi 3 procentimik ilanngarneqartartussaavoq. Ullormut Ultimat 50-iinnaat takkuttartussaapput ullormut. Ukioq ataaseq halvingip takkuttussaavoq. Februar aallaqqaataani halvingip siulleq takkuttussaavoq. 25-minngaanniit, ima 50-iminngaanniit 25-mut appartussaalluni. Taamaattumik hyperdeflationary aammalu deflationary assigiinngissutaat maannakkut paasivarput. Ukiut sisamakkuutaarlugit arriitsukujunnguamik ilanngariartorpoq. Ultima sukkasoorujussuarmik ukiut tamaasa ilanngariartortuuvoq. Piumaneqarnera taamaattumik annertoorujussuussaaq. 100.000-imik killeqarpoq Ultima tokensit nunarsuatsinni pigineqarsinnaasut. Ullut tamarluinnaasa 50-it liquidity pooliminngaanniit nakkartinneqartartussaapput. Ukiut tamaasa affaannanngortarpoq marketsimut tunniunneqartartut agguaanneqartussanngorlugit. Ukiut tamaasa 28 tikillugu ataasiinnanngornissaata tungaanut. Inuunitta sinnera tamaat ukiunimi tulliuttuni 200 sinnilinni tokensinik pissarsisinnaanerit piffissami tulliuttumi peqataaffigissanerluguluunniit aalajangertussaavatit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat token uani pineqartoq Ultima tokeni delegated liquidity poolimik pilersitsinermi. Maannakkullu Google atorlugu delegated liquidity pool imaluunniit splitting misissuataaraluarukku nassaassaqanngilatit. Suliffeqarfiup Ultima taakkua siullerpaalluni pilersippai. Naatsorsuutigissavarpullu imatut ingerlatsineq suliffeqarfinni allani iliarniarneqarluni aallartikkumaarmat. Taamaattumik suliffeqarfiup tunuliaqutarisaarnini aallaavigalugu siullerpaalluni delegated liquidity pool pilersoruttorpaa maannakkut. Smart contractinik pilersitsigutta blockchaini aqqutigalugu suli tamarmik aqunneqalertussaapput. Suliffeqarfiup inuulluunniit kialuunniit sunniuteqarfigisinnaanngisai aningaasat kisitsisillu taassuma iluaniittut allanngortinneqarsinnaajunnaarlugit aaqqissuunneqarnikuupput. Taamaattumik programmi blockchaini aqqutigalugu ikkunneqareersoq ukiorpassuarni pisussanngorlugu takkutilersoq ullut tamaasa pissarsisinnaanermik nassataqartoq illit peqataaffigisinnaavat. Liquidity poolimut ikisiguit, aningaasanik tigussaasunut tassunga ikisiguit, marketsiminngaanniit kaaviiaartuninngaanniit illikartitsineruvoq, liquidity poolimut nakkartitsineruvoq, ukiuni 200 tulliuttuni parnaaqqasussanngorlugu. Taamaattumillu ukiuni 200 tulliuttuni uagut toqoraluarluta kinguaassatta, taakkulu immaqa kinguaassaasa, taakkulu immaqa kinguaassaasa, Ultima tokeninik pilersitsisinnaanera piffissami tulliuttumi illit peqataaffigigukku kinguaassatit isumannaatsumik inissikkiartornissaannut aqqutissiuussinnaavatit. Taamaattumik illit atuisuusutut piffissami tulliuttumi aalajangiiffigisassat tassaaginnarpoq una peqataaffigissanerlugu imaluunniit peqataaffigissannginnarlugu aalajangiiffiginissaa. Aalajangiiffigisassaq aappaa ullut tamarluinnaasa smart contractimik pilersitsinikkut tokeni piffissami ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanerit ukiut tamaasa affaannanngoriartortoq nalinga qaffakkaluttuinnavittoq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pissarsiaqartissinnaavaatit. Delegated liquidity pool ullut tamaasa 50 liquidity pooliminngaanniit anillatsinneqartartussaapput splitsinik pigisaqartunik agguaqqinneqartussaallutik. Taakkulu splitsit pigisaqartut kikkunnut tamanut inunnik allanik aqqusaagaqanngikkaluarluni naatsorsuisoqanngikkaluarluni blockchainip nammineerluni agguataaqqissaartussaavai. Splitsimik pigisaqarsimagaanni ataatsimik piginneqataassumik ataatsimik peqaraanni 50 agguataarnerannut, 50 inuppassuarnut agguarneqalerpata, imaluunniit splitsinut agguarneqalerpata, splitsimik ataatsimik pissarsissaatit. Periarfissaqarputillu splitsit arlallit pigissallugit. Taamaattumik amerlanerusunik Ultima tokeninik pissarsissaguit splitsit pissarsiarisinnaasatit piginneqataassutit pigisat aallaavigalugu splitsinik pissarsisarnerit annertusiartorpat Ultima token pissarsiarisartakkatit amerliartortussaapput. Splitsit pissarsiarisinnaasatit inuunerpit sinnera tamaat takkuttartussaapput. Illillu aalajangersinnaavat splitsit pigisat inummut allamut ingerlateqqissinnaavat imaluunniit tuniniarsinnaavat. Taamaaliorlutillu splitsit pigisat inuup taassuma nagiinnartussaavaa piginnittunut nutaaq piffissaq tulliuttoq inuunermi sinnera tamaat pissarsiarisinnaassavaa. Tuniniarneqarsinnaavoq, tunniunneqarsinnaavoq. Iliuusereerneqarsinnaasut ilagigamikku uagut nammineerluta kinguaatta, taakkulu kinguaassaasa, kinguaassiulereersimanngippata piffissami tulliuttumi ingerlaqqittartunngorlugit aaqqissuunneqarsinnaapput. Taamaalilluni aningaasarsiorusaarneq, ullut tamarluinnaviisa aningaasanik pissarsisarneq. Ultima tokenillu nalinga qaffakkaluttuinnarpat ullormut pissarsiarisartakkat nalitusiartuinnavittoq uninngaterusaarsimagaanni piffissaq tulliuttoq tunigaanni annertukasinngorlugit tiguneqarsinnaapput. Taamaalillutit illit eqqarsaatigisassat tunuliaqutaa blockchainimut aaqqissuunneqarnera, smart blockchainimut inissinneqarnikuupput split tokens. Splitip split tokenimik nassataqaannarpoq. Illillu split tokenimik pissarsinerninngaanniit ullut tamarluinnaasa Ultima tokeninik pissarsisinnaanermut periarfissamik tunisittussaavutit. Split token pigigukku taassumunnga piginneqataassut licensimik taaneqartartoq. Piffissami tulliuttumi blockchain nalunaarsoqqissaartussaavaa, pisiguit, licensimik pisiguit, ikisiguit liquidity poolimut split tokenimik pissarsissaatit. Split token pissarsiat aallaavigalugu mobilerniissimappat tassunga nakkaqattaaginnavittussaapput Ultima tokeni. Ullumikkut ikisillutit aallartikkuit aqagu tokensissat siulliit nakkareersimassapput. Ullup tullia nakkartoqassaaq, ullut pingajuat nakkartoqassaaq. Inuunerpit sinnera tamaat. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qanoq annertutigisumik split licensimik pigisaqassaanga. Piffissaq tulliuttoq taakkua kisitsisit iserfigiartuaassavagut. Taamaalillutik inumminngaanniit inummut allamut nuunneqarsinnaanerat tunillugu, tunniullugu, allatigulluunniit akissarsiassatut inummut allamut ingerlateqqinneqarsinnaavoq. Siornatigut takusartakkagut aallaavigalugit erniortitsinermut attuumassuteqartut inummut allamut nuunneqarsinnaanikuunngillat. Maannakkut taanna ajornartorsiut peerneqarpoq. Taamaalilluta uagut nammineerluta split tokensit pigisassaraluagut ilaannakortanngualuunniit inummut allamut ingerlateqqissinnaavarput. Periarfissaq taama annertutigisoq piffissami tulliuttumi affaannanngortarnera eqqarsaatigiinnarlugu nunarsuatsinni Ultima Tokens tigussaasut ikiliartorneranni Ultima Tokenip nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. 2028-mi halving eqqarsaatigiinnarlugu Ultima Token ataasiinnaq splittinik pigisaqartunut inuppassuarnut millionilikkuutaanut agguarneqartartussaq Ultima Token ataasiinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq aallartiaaraanni Ultima Token 50-iuneranni februaarip aallaqqaataa tikitsinnagu 50 ullormut agguarneqarnerani pissarsiffigisinnaavat. 2024 25 annanngussapput, halvingerput februaarip aallaqqaataani pisartussaavoq. Taamaattumik februaarip aallaqqaataa pingaaruteqarluinnaqqissaartumik inissisimajumaarpoq. Taamaalilluta inuit millionilikkuutaat takkussuutileriarpata piumaneqarnera annertusiartuinnavitsillugu Ultima Tokenip nalinga 100.000 dollarinnarmut killinnissaa naatsorsuutigineqanngilaq. Ilaasa kisitsit 1 million dollar eqqartorpaat, nipikitsumillu 10 million dollar angunissaa. Ilaasa ilimagivaat. Taamaattumik tuluttut qallunaatulluunniit oqaatigisarparput spekulation, eqqarsaatersuutit takorluukkersaarutit assigiinngitsut piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit, taakkua nammineerlutit suliariumaarpatit. Kisiannili aqqutissaq suna tamarmi titartugaareersoq, aaqqissuuteqqissaareersoq, inuppassuarnut atorneqarsinnaanera aaqqissuunneqareersoq, piffissaq tulliuttoq illit peqataaffigissanerlugu aalajangigassaq tassaavoq ullut tamarluinnaasa aningaasanik akiliuteqarnikkut, qaammat siulleq licensimik pisinikkut, qaammatip tulliani ikisinikkut, liquidity poolimut ikisiguit ullut tamaasa pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Tokeni piffissap tulliuttup maannakkut 9.500 dollarimik nalillit qaffakkiartorusaarnerani pissarsiarisinnaasat annertusiartorumaarput. Taamaalillutik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq periarfissat assigiinngitsuummata. Periuseq nalinginnaasoq paarlaasseqatigiittarfiit aqqutigalugit pisinnarlutit Ultima Token pisiarisinnarlugu Coinsbitimi maanna pisiarineqarsinnaavoq 9.500 dollarillu token ataaseq. Utaqqisinnaavutit nalitusiartornissaanut uninngaterusaarlugit tunillugillu. Periarfissap aappaa splittininngaanniit pissarsisarnerit ullut tamarluinnaviisa Ultima Tokeninik pissarsisarnerit ammaassinnaavat, licensimik pigisaqaleruit liquidity poolimullu ikisiguit ullut tamaasa pissarsisinnaanerit aallartikkumaarpoq. Periarfissat pingajorivaat. Business, Ultima Businessimik taaguuteqartoq. Suummi tamarluinnaasa killiffiit assigiinngitsut tunisinermik pissarsiarisartakkagut Ultima Tokensinngorlugit pissarsiarisartussaavugut. Taakkua assigiinngitsut tamaasa ingerlassinnaavatit piumaguit. Ataasiinnaq marluk imaluunniit pingasut illit nammineerlutit aalajangiiffigisussaavatit. Ajornanngitsuararsuuvoq split rewardinik pissarsisinnaanerit, pissarsiffigisarnerit splittiminngaanniit. Licensimik pigisaqassaatit kontraktimik ikisisussaavugut. Ikisigutta ullut tamarluinnaasa piffissami tulliuttumi iluunniit sinnera tamaat minnerpaamik ukiuni 200 tulliuttuni Ultima Tokensinik liquidity pooliminngaanniit pissarsisarneq ammaanneqartussaavoq. Split licensi assigiinngitsunik killeqartinneqarpoq. Taakkulu taaguuteqartinneqartarput split limit. Taakkua aallaavigalugit piffissami tulliuttumi qanoq licensimik pisisinnaanerit eqqartuleriarutsigu ersarissiartussat kisitsisinngorlugit. Taakkulu eqqartorneranni illit nammineerlutit aalajangiiffigisassavit ilagivaat qanoq aningaasanik atuitigissaanga piffissami tulliuttumi, qanorlu annertutigisumik ikisissaanga. Licensi pigilerutsigu ikisiguttalu aatsaat liquidity poolimut ullut tamarluinnaasa smart blockchainiminngaanniit pissarsisarnerput aallartittussaavoq. Taamaalillutit eqqarsaatigisassat split contract pilersinneraninngaanniit piffissaq tulliuttoq ullut tamaasa illit nammineerlutit mobiilerni aningaasernut Ultima takkuttartut amerliartuinnanngittussapput. Taakkua takkuttartut nalittusiartornissaannut utaqqiterujoorsinnaavatit. Pisariaqartitarnullu sukkut tamaani atullattaarsinnaavatit. Nammineq aalajangiissavat qanoq taakkua atorusunnerlugit. Illit nammineerlutit pissarigakkit. Inuit ilaasa piffissami tulliuttumi ukiut marluk, ukiut pingasut, ukiut sisamat uninngaterusaassavaat nalitusippata aatsaat pigisat tuniniarlugit. Taakkuuppullu kryptop silarsuaani inuit 5 procentimik amerlassuseqaannartut kryptop silarsuaani iluanaaruteqarlutik ingerlasuusut. Taakkua Ultima amerlanerunissaa sulisitigissallugu aalajangernikuuvoq. Uagullu maannakkut aqqutissiuunneqarpugut Ultima aqqutigalugu taanna ilikkariartornissaanut. Taamaattumik piffissami tulliuttumi blockchainiminngaanniit pissarsisinnaanerit soqutigigukku split contractimik pilersitsiguit split tokensinik blockchainiminngaanniit pissarsinermi ullut tamarluinnaasa takkuttartut Ultima tokensit inuunerup sinnera tamaat pigilertussaassavatit. Split token qitiusumi inissisimasuunngilaq. Inuunerup sinnera tamaat takkuttuaannavittussaavoq, piffissamilu tulliuttumi inummut allamut ingerlateqqinneqartussaavoq. Ultimanik pissarsisinnaanerit ukiut 2255 missaata tungaanut programmi ingerlarusaaginnavittussaavoq. Taamaattumik inuunitta sinnera tamaat nunarsuatsinni toqoraluartaluunniit ernutsiorsimagutta, ernuttatta, taakkulu meeraasa, taakkulu meeraasa, ilaalu ilanngullugit Ultima Tokens takkuttartussat pissarsiarisilerumaarpaat. Pissarsiarisinnaasatit split reward, split license-iminngaanniit, assigiinngitsuninngaanniit nassuiaatissartai iserfigilaassavagut. Light assersuutigeriarutsigu. Light licens 110 euromik akeqarpoq. Taannalu siullermik pisiarineqartussaavoq sitsip aallaqqaataaninngaanniit oktoberip aallartinnissaata tungaanut light licensit ammareertussaapput. Ikisisinnaaneq aatsaat oktoberip aallaqqaataani aallartittussaavoq. Taamaattumik piffissaq siulleq aningaasartuuteqarfigisassaq tassaaginnarpoq akuersissut pigilernissaa. Akuersissut pigilerukku oktoberip aallaqqaataaninngaanniit kontraktimik pilersitsineq, split kontraktimik pilersitsineq, 100 tiimit pisisimaguit licensimik 100 tiimit immersinnaavoq. Taamaalilluni splitsimut ataatsimut aningaasartuut 220 euro. Splitti ataaseq pigilissavat, tassa piginneqataassumik ataatsimut peqalissaatit ullormullu 50 splitsinut assigiinngitsunut piginnittunut agguarneqalerpata ataatsimik pissarsiffigisassavatit. Qulinik peqarsimaguit qulinik pissarsissaatit, 100-nik peqarsimaguit 100-nik pissarsissaatit, ilaa ilanngullugit. Akillu assigiinngitsuupput. Lightiminngaanniit aatsaannguaq taakku kisitsisit takoreerpugut, splitsi ataaseq 220-qarpoq. Air aammalu Standardi taamatut akeqarput. Agguaqatigiissillugu akia taamatut inissisimalluni. Air pisiarigaanni split limit to marlunnik limitilik, splitsit marlunnik pigisaqarsinnaanissamut ammaasoq pissarsiarissavat. 220 euromik immerneqarsinnaavoq. Taamaalillutit splitsit marluk pigilissavatit. Splitsit tallimat pigisinnaavatit 550 euromik pisiguit, 550-imik ikisiguit. Taamaalillutit tallimariaammik splitsinik pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Taakkulu kisitsisit assigiiaannarpoq splitsimut ataatsimut aningaasartuutit agguaqatigiissinnerat. Akisunerusumik pisinermi maannakkut kisitsisit allanngoriartortut malugissavasi. Basic 1100-qarpoq. 1100-mik immersinnaavoq. Taassumalu 50 procentimik splitsinik pissarsisinnaanermik ammaappaatigut. Nalinginnaasumik quliinnaasussaagaluarput pissutigalugu uuma quleriaataani amerlassuseqaannarmata. Tallimat akeqanngitsumik uagutsinnut tunniunneqartussaapput. Taakku tallimat peqqutaallutik agguaqatigiissillugu splitsip ataatsip akia 147 euroinnarmut apparpoq. Mediumili pigigaanni 138 appassaaq splitsi 40-nngormata. Plussi 5500 eurolik, 100-nik splitsinik periarfissaqartitsisoq 110-mi akiliinnarlugu splitsi ataaseq pissarsiffigisinnaavarput. Taannalu ingerlaqqippoq qummut Pro, Premium, Exclusive, Diamond, Gold aammalu Ultima. Allaat 11 euroinnaq tikillugu splitsimut ataatsimut aningaasartuut anguneqarsinnaavoq. Aningaasartuutillassalli aallartinnermi annertupput. 550.000 euro licensimut akiliutigigaanni, 550.000 eurolu delegated liquidity poolimut nakkartikkaanni splitsit 100.000 pigineqalersinnaapput. Agguaanermi ullormi ataatsimi 100.000-inik splitsinik pissarsinermi tassa imaappoq Pissarsiarisassarilluta ataatsimik peqarnerminngaanniit 100.000-eriaammik peqarnerullutit ullormut pissarsiartussaavutit. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq ilinnut tulluarnerpaaq licensi sorleq toqqassanerlugu. Akissaqaraanni sapinngisamik qaffasinnerusumik pisineq imminut akilersinnaanerusoq takoreerparput siuliani. 110-minngaanniit 1100 assigiinngissutaat akeqanngitsumik tallimanik tunisinnermik imaqarmat. Taamaattumik eqqarsaatigisassat qanoq piareersimatigivunga septembariminngaanniit oktoberip aallartinnissaata tungaanut 1100-minngaanniit qaffasinnerusumik pisinissaq. Piffissaq tulliuttoq septembarip qaammataani Legendary Promotion ingerlanneqartussaavoq. Aallartikkutta ullut arfinillit ingerlaneranni periarfissinneqartussaavugut. Saniatigut 1100-mik pisigutta split limit-erput 60-inik ilaneqarnissaa tallimariaatinngortillugu. Taamaalilluta aningaasartuutissagut, aningaasat ikisinnaasagut 5500-nngortussaapput. Taamaalilluni aningaasartuut katillugu 6600 eurosussaapput. Pro aammalu Diamond, taakkua pingasut promotionimik taaneqartumik immikkut saniatigut pissarsiffigisinnaanerat ammarneqartussaavoq. Taamaalilluni taakkua atussagaanni pre-marketiminngaanniit tassalu Coinsbitiminngaanniit allallit exchange-it ammarpata taakkunanngaanniit Ultima Tokensinik pisinerminngaanniit aningaasartaat taamaallaat atorneqarsinnaapput. Assersuutigisinnaavugut Light pigigukku akikinnerpaaq aningaasaliiffigissallugu piffissami tulliuttumi taannaannaq akissaqartillugu. Ajornaquteqanngilaq piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornertaa ingerlannerani aningaasat sinneruttut 1100 tungaanut katersorneqarsinnaapput taakkulu aningaasartuutigalugit taanna kingusinnerusukkut eqqartorumaarparput. Kisiannili promo aammalu nalinginnaasumik Lighti promotaqanngitsoq immikkut splitsinik pissarsiffissaanngitsut assigiinngissutaat takoriartigu. Light licensi ikisinerlu kontraktimik pilersitsineq katillugu 220 euromik akeqartussaavoq. Basic promo atorutsigu saniatigut 60-inik splitsinik pigisaqarneq taamaalilluni 75-inik splitsinik pigisaqalerutta piffissaq tulliuttoq ikisassagut tamakkerutsigit splitsimut ataatsimut aningaasartuutissarput 220 euroinnarluni 88 euroinnanngortussaavoq. Taamaalilluni aningaasartuut appasinnerpaaffiani promo atorutsigu tallimariaataa ikisinnaasaq taamaallaat aningaasartuuteqarfigisinnaavoq. Licensimik pisineq saniatigut piseqqittariaqannginneq 75-inimmi splitsinik pigisaqalersinnaanissamut ammaassisussaavoq. Saniatigut taakkua 75 splitsit piffissami tulliuttumi annertusiartuinnavitsillugit nammineerluni pisiariortuinnavikkaanni 8250 euromik akeqartussaapput. Promolu atorlugu aningaasartuut 6600 euroinnaavoq. Taamaalilluni splitsimut ataatsimut sipaarutissaasoq annertoorujussuanngorluni. 220-minngaanniit 88 euronngorluni. Piffissaq tulliuttoq illit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq qanoq ilillutit taakkua aningaasat pissarsiarisinnaanissaat pilersaarusiorluarnikkut aaqqissuunneqarsinnaammata. Assersuullu. Inuit splitsinik pigisaqartut, splitsit 1 millionimut inisseriarutsigit, ullut tamaasa 50 Ultimat agguarneqalerpata splitsinut 1 millioninut agguarneqartussaapput. Promolu aallaavigalugu pisisimagaanni 1100-lik maannakkut naatsorsuinermi aallaavigilaartussaassavarput. Eqqaamassavarput 1100 licensimut akilerparput, tamakkiisumillu immerparput. Katillugu 6600 euromik aningaasartuuteqarpugut. Taamaalilluta piffissami tulliuttumi ukioq siulleq halving tulliata takkunnissaanut qaammatit sisamaannaasussaapput. Ukioq siulleq aningaasartuutitit affai sinnerlugit utertereertussaavatit Ultimap nalinga taamaaginnarpat. 0,54 Ultimami piffissami taakkunani katersorsimasussaavat ulluni 120-ni. Splitsit 1 millioniuppata. Inuillu qanoq amerlatiginera peqqutaalluni taanna kisiat allanngorsinnaavoq. Ultimallu nalinga annertunerulerpata naggataani pissarsiarisassat annertusiartortussaapput. Eqqaamassavat splitsit pigineqartut Ultimallu nalinga naggataani pissarsiassatsinni taakkua isumaqarnerpaammata. Ukiup tulliani affaannanngormat takkutereerpat februar kingorna Ukiup ataatsip ingerlanerani pissarsiarisinnaasatit 6.700 euroopput, 10.000 dollarimiiginnarpat. Naatsorsuutigissavalli ulluni tulliuttuni licensit ammarpata Ultima piumaneqarnera annertusiartortillugu 10.000 ammut ataateqqanavianngimmat. 10.000-iminngaanniit qaffasinnerussaaq. Imaassinnaavoq 20.000-iusoq. Imaassinnaavoq 30.000-iusoq. Piffissaq tulliuttoq uagut nammineerluta atuisuusugut. Atuinerput aallaavigalugu, piumaneqarnera aallaavigalugu, nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Taamaattumik kisitsisit ataani pissarsiarisagut marloriaataanngikkunik, pingasoriaataanngikkunik, ilaatigullu quleriaataanngippata piffissaq tulliuttoq takutikkumaarpaa qanoq annertutigiumaarnersoq. Promo taamatoqqinnaaq. Naatsorsuutigeriarutsigu ullut 120 ingerlanerani Ultimat 15 pissarsiarissavatit splitsit pigineqartut 1 millioniuppata naligalu 10.000-imiiginnarpat 150.000 euro ullut 120 ingerlanerani pissarsiarissavat. 66.000 euro aningaasartuutigereerlugu 150.000 euro ullut 120 ingerlanerani utertereertussaavatit. Ukiup tullia 220.000-imut qaffareertussaavoq. Taamaattumik splitsinik amerlanerusumik pigisaqarnerup isumaa maannakkut ersarissiartorpoq. Splitsimmut aningaasartuut apparaluttuinnartillugu pissarsiarisinnaasat annertusigaluttuinnartussaapput. Periarfissaqaraannilu sapinngisamik taakkua misissuataaqqissaarlugit naatsorsueqqeqqissaarluni piffissaq tulliuttoq aningaasartuuteqarnissaq pingaaruteqarpoq. Eqqaamassavallu naatsorsuinermi ukiut siulliit ingerlanerani ullut 120 imaluunniit ukiut tulliat ingerlanerani 480 ullut ingerlanerinnaani pigisatit pingasoriaataa, sisamariaataa, tallimariaataa sinnerlugu utertereertussaavatit. Taakkulu tulliini ukiut tulliuttut ullut tamaasa sinnaanerit ingerlaannavittussaavoq. Diamond taamatoqqinnaaq inissisimavoq. Ulluni siullerni 120-ni 3 million euronngorlugu utertinneqarsinnaavoq. Nalinga allannguuteqanngippat ukioq ataaseq qaangiuteqqippat 24, 25 februar aallaqqaataani, 4,5 million euro pigisinnaavat Diamond pigisimagukku. Aningaasartuutigisat 660.000 euromiippat. Pigisat amerlasoorujussuanngorlugit utertissavatit. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq piffissaq tulliuttoq uannut pingaarnerpaaq tassaaginnartussaavoq qaqugu aningaasartuutissakka assigiinngitsut piareersimassanersut. Illit nammineerlutit taanna aalajangerseqqissaartussaavat. Piffissami tulliuttumi eqqaamasassaq pingaarutillit tassaaginnarput illit nammineerlutit naatsorsuisariaqaravit, illimmi pisariaqartitat aallaavigalugu uuma peqataanissaq aalajangiisussaagakku. Token pisiarisinnaavat, piffissamilu tulliuttumi uninngaterusaarsinnaavat, taamaalilluni ukiut pingasut tallimat missaat utaqqisinnaavutit, sunalu tamarmi, ernumaarusaarnermik imaqaannavissinnaavoq. Nalingatami qaffakkiartuarusaarnissaa utaqqiinnavittussaagakku ullut tamaasa aningaasanik takkuttoqarnavianngilaq. Inuit ilaasa puullaaqqiissutigisinnaasarpaat sungiusimanngikkaanni. Periarfissallu aappaa ullut tamaasa splitsininngaanniit pissarsisinnaaneq. Inuunerup sinnera tamaat. Ullut tamaasa annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutit akikitsuaranngorlugu. Piumagullu splitsit pigisat tunisinnaavat imaluunniit inummut allamik ingerlateqqissinnaavat. Puullaaqisariaqanngilatit. Misilittakkanik annerusumik pigisaqartariaqanngilatit. Taamaattumik assigiinngissutaat taakkua illit nammineerlutit aalajangertussaavat. Nalinginnaasumik kryptolersuani ingerlariaaseq atorusukkukku, suut tamaasa nalikinnerpaaffiani pisiaralugit utaqqirusaarluni nalitusippata tunillugit. Imaluunniit Ultima periarfissiissutaa atorlugu dedicated liquidity pooliminngaanniit pissarsisarneq. Smart contractit allallu aqqutigalugit ullut tamaasa pissarsisinnaaneq. Split contracti, split tokeni piffissami tulliuttumi qitiusumi inissisimannginneq aallaavigalugu inuunit sinnera tamaat sinnaavarput. Taamaalillutit inuunerup sinnera tamaat Ultima tokeninik pissarsisinnaanerit annertusiartuinnavittumillu nalinga qaffakkiartortut Ultima tokeninik pissarsisinnaanera ammaattussaavaa. Pingaarutillit eqqaamasassallu tassaapput malittarisassavut tallimaasut kryptop silarsuani peqataassagaanni. Siulleq. Suulluunniit nalikinnerpaaffiani pisigit aatsaat nalinga qaffappoq tungillugu. Piffissami tulliuttumi malittarisassatut ilinniagassatta pingaarnerpaat ilagivaat. Sunaluunniit pisiarisarput pingasoriaammik, quleriaammilluunniit qaffannissaata tungaanut paarissavarput imaluunniit ukiuni pingasuni tulliuttuni utaqqissaagut. Taannalu peqquteqarpoq Bitcoin halvingip sunniuteqartarnerujussuaninngaanniit. Ukiumut pingasukkaarlugit sisamat tallimakkaarlugit suut tamarmik nalingat nikeraannaavittuupput. Pingajuattut, tokensinik qaammatit tamaasa pissarsisinnaanerit, taamaalillutit, ajutoorfiusinnaasut assigiinngitsut pissarsiarisinnaasatillu qaffassassavatit. Sisamaat, qaqugukkulluunniit annaasaqarfigisarnik tunisaqanngisaannarit. Token paariuk nalitusiartornissaata tungaanut. Tallimaattullu malittarisassat tassaaginnarpoq ukua qulaani pigineqartut sisamat qaqugukkulluunniit taakkua. Qanorluunniit ernumallutit aallartitsigaluaruit pisariaqartitsilluinnarlutit aallartikkaluaruit taakkua avarpinnaveersaakkit. Halving periuseq ilikkagassatta ilagisaa tassaavoq 2024 Bitcoin halving takkuttussaavoq. Maannakkut ullut tamaasa Bitcoin niunnerit marketsimut nakkartinneqartarput. Taakkulu pisiarineqarsinnaanngortut taakkuerneqartarput. Unalu piffissami tulliuttumi uagut halvingerput ukiut tamarluinnaavissut pisussaavoq. Taamaattumik, ilinniagassat ilagivaat pigisanik paarserusaarsinnaaneq, nalitusigaata aatsaat tunisinnaaneq. Nalitusiartornerit aallaavigalugit, Ultima tokensiutigut nalitusiartornerit aallaavigalugit, ilamininnguit tunisinnaavagut, pisariaqartinngikkutsigit, arlaannik pisissagutta amigaateqarsimagutta, angalarusukkutta allatigulluunniit, periarfissagut ammajumaarput, illit pilersarusiornerit apeqqutaaginnarpoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq februarip aallaqqaataata tungaanut halving siulleq tamatta aqqusaartussanngussavarput. Taannalu tikitsinnagu 50-it ullormut pissarsiffigisinnaanerat tamatta sapinngisamik peqataaffiginiartariaqassavarput. Peqataaffigigutsigumi piffissami tulliuttumi Ultima tokens pigisagut amerliartortillugit naggataani pissarsiassarput annertusiartuinnavittussaagami. Piumagaannilu piffissami tulliuttumi iluatsitsilluaraanni tuluttut taaneqartartoq whale tassaapput annertoorujussuarmik iluatsitsisimallutik piffissami tulliuttumi Ultima whale-it taaneqarsinnaasut taakkununnga ilanngukkusukkuit piffissaq siulleq qaffasinnerpaaffiani ullormut pissarsisinnaanerit qulakkeerup sapinngisamik licens angineq, immiineq annertunerusoq angugukku piffissami tulliuttumi Ultimap silarsuaani, kryptop silarsuaani inuit iluatsitsilluartut akornanniilersinnaavutit. Eqqaamassavarput februarimi 2024-mi halving siulleq takkuttussaavoq. Halving aappaa ukioq ataaseq qaangiuppat takkuttussaavoq 25-annanngorlutik. Taamatut aaqqissuussineq aallaavigalugu tokensit 2028-mi 82.000 tiinnanngortussaapput. Taakkulu aallaavigigutsigu ullormut tokens ataaseq peerneqartalerpoq 2028-mi. Ukiuni 227 tulliuttuni tassa septembarip aallaqqaataa 2255-imi liquidity poolerput imaarutigitussaat naatsorsorneqarsinnaavoq. Uaguttut qaanngoreersimassaagut, taamaattumik kinguaassatta kinguaavisa, taakkulu kinguaavisa, taakkulu kinguaavisa, ilaa ilanngullugit inummut allamut ingerlateqqissimanngikkutsigu, Ultima periarfissiissutaa atorlugu ullut tamarluinnaasa aningaasarsiorsinnaaneq ukiuni 227 tulliuttuni peqataaffigerusukkukku, septembarip aallaqqaataani aallartittussaq peqataaffigiuk. Naatsorsuutigisarparput 100.000 Ultimat marketip iluani kaaviiaartinneqarumaarput. Amerlanerpaamik 80.000 Ultimat kaaviiaartinneqarumaarput. 10.000 Ultimat ukiuni tulliuttuni tallimani parnaaqqallutik farmiminngaanniit takkukkumaarput. Aammalu Ultima Marketsiminngaanniit nammineerluni ineriartortitut 100.000 takkukkumaarput. Taamaattumik amerlanerpaamik liquidity poolip iluaniittut 80 Ultima missaanniittussaapput oktoberip aallaqqaataani. Piffissaq tulliuttoq taanna atorluassagussiuk farmiminngaanniit takkuttartuutissinninngaanniit farmeqarsimagussi maannakkullu ullut tamaasa takkuttartuutissinninngaanniit peqaleriarussi takussavarsi ulluni tulliuttuni septembarip aallaqqaataata kingorna, pingaartumik oktoberip aallaqqaataata kingorna Ultimap nalinga allanngoriartornera sukkasoorujussuanngortussaavoq. Taamaattumillu sapinngisamik piffissami tulliuttumi sukkasoorujussuarmik allanngortinnaveersoq qaffapiloorsinnaanissaa pinaveersaartinniarlugu aaqqissuussisut assigiinngitsut takkuttussaapput. Taakkulu takkuteriarpata uagutsinnut iluaqutaaginnartussaavoq. Naatsorsuutigisinnaasarput tassaavoq oktoberip aallaqqaataata kinguninnguaa immaqa 20.000 dollarit qummut killerissavarput. 2000 Ultimat sananeqarsimaleriarpata, imaluunniit ikineqarsimaleriarpata, tiguneqarsimaleriarpataluunniit, piffissami tulliuttumi 50.000-imik naligeqarfakkumaarpoq. Siornatigummi takoriarlugu tassaavoq Ultimap aaqqissuussinermini siuliatigut iliuuserinikuusaanik. Ullut sivikitsunnguit ingerlaneranni nalinga 100.000-imut killeqattaalermat inuppassuarnit aningaasarpassuarnik iluanaaruteqarnikuupput. Nalingalu nalimmassarluni aallartimmat appariartormat pakatsisorpassuit aliallutik aallartinnikuupput. Taamaattumik taanna pinaveersaarniarlugu aaqqissuussineq eqqissiviilluni qaffakkiartornissaa sapinngisamik aaqqissuunniarneqarpoq. Kisiannili uagut atuisuusugut apeqqutaalluta 1 million dollarit tungaanut piffissaq qanoq sivikitsigissanersoq takujumaarparput. 1 million dollarit qaqugu qaangissaneripput taanna takussavarput ukiut qassit qaangiuppata taanna piumaarnersoq. Imaluunniit qaammatialunnguit qassiussanersut. Maannakkut 10.000 dollarit ataatilaannguarlugu akeqartut. Piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartortut. Naatsorsuutigiuminaappoq qaqugorpiaq 100.000 angujumaarnerput. Ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaaneq dedicated liquidity pooliminngaanniit paasereerparput ukiuni 227 tulliuttuni ullut tamaasa pissarsisaraluaraniluunniit nunguttoqarnavianngilaq. Taamaattumik naatsorsuutissat tassaaginnarpoq ullut tamaasa pissarsisinnaanerit. Ullormut 3%-imik akitsuuteqartitsineq. Niuerutiginerani pisilerutta 3% liquidity poolip iluaninngaanniit peerneqartartussaavoq, taamaattumik tigussaasut assigiinngitsorpassuit ikiliartuinnavittussaapput. Ultima, taavalu Smart Blockchainitta aaqqissuussaanera eqqarsaatigissagutsigu. Ullut tamaasa pissarsisinnaanerit assigiinngitsorpassuarnik aamma avatangiiseqarpoq. Crypto Exchange takkuttussaavoq, copy trading takkuttussaavoq, Freezing Games, vouchers, Travel Club, crowdfunding, marketplace, taavalu Ultima Business maannakkut aallartilertoq sitsi aallaqqaataani. Ultima tokeninik pissarsisinnaaneq tassanngaanniit aallartereersinnaavoq. Piffissami tulliuttumi assigiinngissutsit farmingiminngaanniit maanna splittingimut ikaarsaarpugut. Farmingimi inuit amerliartornitsinni uagut Ultima tokensinik tigussaasunik pilersitsiortornerput annertusiartuinnavinnikuuvoq, inuillu amerliartuinnavillutik annertusiartuinnavinnikuuvoq. Taanna manna killormut uminneqartussanngorpoq. Siullerpaalluni taamatut pisoqartussanngorluni. Siornatigut delegated liquidity pool allallu misilittarneqarnikuupput. Kisianni maannakkut uani anguneqartassaavoq ullormut tigussaasut 50-ioriarpata ukiut tamaasa affaannanngortarnerat eqqarsaatigigatsigu inuit amerliartuinnavitsiullugit tokens tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput. Taamaattumik avaqqunneqarsinnaajunnaarpoq Ultima token ataatsip nalinga qaffakkaluttuinnavittussaavoq. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi uagut maannakkut 2,8 millioniusugut farmingiminngaanniit ikaarsaartugut, ilai farmerit aallartinngitsoornikuupput. Qanormita piffissami tulliuttumi sunniuteqartussaassaagut? Inuit 2,8 millioniusut aallartikkutta, piffissaq tulliuttoq amerliartuinnavikkutta, Ultima tokens takkuttartut ikiliartuinnavinneranni, inuit amerliartornitsinni nalinga pinngitsoorani qaffakkaluttuinnartussaavoq. Taamaalillutit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq peqataaffigissanerlugu, peqataaffigissannginnerluguluunniit Ultima Smartillu akiliinermut atorneqarsinnaapput. Split licensi Ultima atorneqarsinnaapput aammalu Smart Coin atorneqarsinnaallutik. Split kontraktit atorneqalerpata Ultima kisima atorneqarsinnaapput. Taamaattumik Ultimanik pisisinnaanngikkuit piffissami tulliuttumi ikiorneqarnissamut periarfissaqarputit. Maannakkut assigiinngitsunik aqqutissanik peqareerpugut, nammineerluta Ultimanik sanaartulereernikuuvugut aamma Coinsbit aqqutigalugu Ultimanik pisisinnaavugut, exchange allat aamma takkutiliivipput. Siornatigullu coinsit, PLCU, PLCUC, PLCUX-illu, Smart Coinimut paarlaassorlugit aallartereernikuuvoq. Taakkua aamma aallaavigalugit Smart Coinsiutigut atorneqarsinnaalereertussaapput split licensi. Piffissaq tulliuttoq akiliisinnaanermut tunngasortaatiginerusumik iserfigiumaarpara. Smart Coini. paarlaanneqarsinnaanera piffissami tulliuttumi qaffannikuupput. Taakku aamma itinerusumik kingusinnerusumik iserfigissavagut. Uani immaqa smart coininik pigisassat peqataasut killeqarput. Kisianni ulloq alla taakkua sammiummarpugut qanoq maannakkut annertutigisumik pissarsiffigisinnaanerivut. Piffissaq tulliuttoq roadmap qanorlu aaqqissuussineq isikkoqarnersoq. Sitsip aallaqqaataata tungaanut business aallartittussaavoq, promotion ingerlasussaavoq, split license pisiarineqarsinnaalertussaapput, pissarsiffigisinnaalertussaapput inunnut allanut innersuussigutta. Akiliisinnaalissaagut aamma tassanngaanniit tigusinnaalissaagut, suna tamarmi aqutaanngilaq. Procentit ullormut aalajangersoraanngillat, taamaattumik suna tamarmi iperaqqissaarlugu sitsip aallaqqaataaninngaanniit aallartittussaavoq. Listerinerit tassalu assigiinngitsunut exchange-inut inissikkiartornerat pisiarineqarsinnaanera, paarlaassinnaanera, aammalu paarlaasseqatigiinnermik akitsuutinut tunngasut. Step 2-nik taaneqartartoq, alloriarfiup tullia. Oktober aallaqqaataani pisussaavoq. Tassani liquidity poolimik ikisinnaalertussaavugut. Taamaalilluta split tokenimik pigisaqalissuugut. Split tokeniminngaanniit pigisaqalerutta walletitsinni ullut tamaavisa pissarsiarisartakkagut piumallerutta atorsinnaasagut takkuttalertussaapput. Piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik allannguuteqartussaq tassaavoq voucherit 50 procentimik imaqartut. Itinerusumik taanna iserfigineqaruma qanorpiaq imaqarnersoq. Voucherinik atueriaaseq allannguuteqalaartussaassagaagut. Alloriarfiit pingajuat tassalu februar aallaqqaataani debit cardimik periarfissaq pitsanngorsarlugu saqqummertinnissaa sulissutigineqarpoq. Apple Store allallu CoinMarketCap desktopimi tassalu qarasaasiatsinni cold walleteqarsinnaanissarput akitsorterussinermut tunngasut taavalu upernaaq Dubaimi eventi ullua maannakkut paasissavarsi. Soqutigigussiuk Dubailiarsinnaaneq kalaallit sapinngisamik amerlasuullutik peqataaffigisinnaasarput 13-ianni aprilip Dubaimi eventi maannakkut inissinneqartoq paasivarput. Dubaimi eventeqarnissap taassuma ingerlanerani marketplacerput, travel platformerput, crowdfundingerput, DEX Ultimex, NFT Ultima, NFT Marketplace, Dubaimi eventimi ammarneqartussaapput. Taamaattumik pilersaarutit assigiinngitsut aaqqissuunneqareersut, piffissami tulliuttumi suut tamarmik inississorneqareersut peqataaffigissallugit soqutiginartuuvoq. Ultima ineriartortussaavoq, annertuumillu appariartortumik, pilersuisinnaanermut tunngassuteqartoq, hyperdeflation token pilersinneqartussaavoq. Promoqartussaavugut, ullut sisamaannanngorput, suut tamarmik ammarnissaannut. Ammartussat siulliit licensiupput oktober aallaqqaataani. Liquidity poolimik ikisinnaanerput ammartussaavoq. Taamaattumik aningaasartuuteqarpugut piffissaq siulleq tassaajumaarpoq licensinik aningaasartuuteqarnissaq. Qaammatip tullia ikisinnissamut aningaasartuutissamut takkukkumaarput. Suleqatissarsiornertaalu soqutigigukku Ultimat pissarsiatit suleqatissarsiornerminngaanniit taakkua katersorusaakkit taakkulu liquidity poolimik ikisassanngorlugit. Piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit aningaasartuutigisatit tassaaginnarpoq licensimut aningaasartuut. Licensimut aningaasartuut pigilerukku piffissami tulliuttumi ilinnut annertoorujussuarmik suliaqarluarnerit imminut akilerluarpat ikisassatit amerlasuukasiusinnaapput. Taamaalillutit soqutiginassusaa uuma suut tamarmik ataqatigiiqqissaartumik aaqqissuussaasut ullut tamaasa pissarsiffigisinnaanermut. Exchange takkutilersoq, copy trading takkutilersoq, freezing games takkuttussat, voucherit pitsanngorsarlutik aallartittussat, voucherit maannakkut ingerlareersut aaqqiiffigineqarlutik qarnissartik, piffissami tulliuttumi naatsorsuutigissavaat. Taamaattumik sunaluunniit aaqqitassartalik aaqqikkaangat piffissami tulliuttumi pitsanngorluni saqqummertarpoq. Travel Club takkuttussaavoq, crowdfunding takkuttussaavoq, marketplace pitsanngorsartussaavoq. Maannakkullu Ultima Businesserput sitsi aallaqqaataani aallartittussaq. Peqataaffigerusukkukku uunga saqqummiinermut aggersaaseruisat qanoq peqataasinnaanerlutit saaffigiuk. Annertunngilaq iliuuserisassat. Maannakkut nalunaarsuinerit inissereersinnaavat. Atuisut nalunaarsuilissaguit linkimik nassinneqartussaavutit. Ultima piginissaanut arlaannik aporfeqaruit saaffiginnigit ikiussagatsigit Ultima pigilernissaanut. Assigiinngitsorpassuit sakkussaasinnaasut takkussuuteriarpata kalaallisut ingerlatsisarnertaanni ingerlarusaaginnavittussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Uani maannakkut saqqummiunneqartuminngaanniit suut atorusuppakka, suullu atorusunngilakka. Soqutigigukku Ultima pisiariuk Piffissamilu tulliuttumi ukiuni pingasuni tallimani tulliuttuni paarerusaaruk. Annerusumik tassani susoqassanngilaq. Ukiut pingasut qaangiuppata nalinga qaffappat pigisat tunisinnaavatit. Imaluunniit splitti soqutigigukku, ullut tamaasa pissarsisinnaanerit soqutigigukku, taanna peqataaffigigukku. Ultima Businessilu atorlugu Ultimanik pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Pingasoqiusaanera taamaalilluta atorluarsinnaagukku inuk pitsaaquteqaannarpoq. Neriuppunga immiussineq pissarsiaqarfigisimassagit, uungalu aggersaasorisat, immiussinermilluunniit siammaasorisat, saaffigiuk qanoq ilillutit ilanngussinnaanerlutit. Nunatsinni amerliartuleruttorpugut. Aallartiaaruit illit ilinnut iluaqutissarnut tuniinnartussaavutit. Utaqqerusaaruit inuit saaffigisinnaasat ikiliartortussaavatit. Naatsorsuutigissagami nunatsinni siammariartornera sukkasoorujussuarmik siammartussaammat. Aallartiaarneq imminut akilersinnaaneruvoq inuit saaffissat amerlaneruneranni. Illoqarfikkuutaartumik siammariartorneq annertusiartuinnavippoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Qanoq utaqqisinnaatigisunga? Utaqqisinnaanngikkuit immiussineq naammasseriarpat, uunga aggersaasorisat immiussamilluunniit siammaasorisat saaffigiuk qanoq atuisutut nalunaarsinnaanerlutit. Nalunaaruit inissaq qulakkeertussaavoq. Septembarip aallaqqaataani licensinik pisiguit, oktoberip aallaqqaataani dedicated liquidity poolimik ikisiguit, ullut tamaasa pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Qujanaq malinnaagavit. Immiussineq naammasseriarpat apeqqutitsiatsimiittut piumagaannilu mikrofoni ammariarlugu apeqqutigiumaneqartussat iserfigissavagut. Unnuk manna, qujanaq.